Helo 'na, a chroeso i'r fideo fer yma gan Isadran Cymraeg 2050, Llywodraeth Cymru, sydd yn mynd i esbonio i chi sut mae trefnu cyfarfodydd yn Teams sydd yn defnyddio cyfieithu ar y pryd. Mae'r cyfleuster yma yn bodoli ers blwyddyn neu ddwy, a mae fe'n handi iawn i ni allu ddefnyddio mwy o Gymraeg mewn cyfarfodydd. Mae ychydig o gamau i'w dilyn i seto fe lan yn iawn, i wneud yn sicr bod yr holl beth wedi osod yn iawn, a dyn ni, undeg a fi, yn mynd i redeg drwy'r camau hynny mae rhaid chi gymryd. Yn y lle cyntaf, ychydig o eiriau ynglyn â beth nad yw'r cyfleuster yma yn ei wneud. Mae hwn yn gyfieithu ar y pryd gan fodau dynol. A dyn ni'n seilio y fideo yma ar themau ynddi hi a'r adborth dyn ni wedi gael. Felly, wrth i ni lansio hwn, oedd rhai pobl yn meddwl bod y system yn bwcio cyfieithydd i chi, neu bod yna fanc o gyfieithwyr ar gael yn awtomatig. Nid dyna'r achos. Mae rhaid i chi bwcio cyfieithydd dynol yn yr union un ffordd a ydych chi wedi wneud erioed. Felly, os ych chi'n gweithio mewn sector cyhoeddus a mae gyda chi gytundeb neu gytundeb fframwaith, bwciwch bod dynol fel ydych chi yn wneud fel arfer. Mae yna gyfleusterau eraill sydd yn wneud pethau fel yna, ond mae rhaid ychwanegu pethau Teams ar gyfer hynny. Mae hwn yn swyddogaethau cyfrifiadurol sy'n dod mas o'r bocs gyda Microsoft heb gost ychwanegol os oes gyda chi Teams yn barod. Felly dyna ni, nid rhywbeth sydd yn bwcio cyfieithydd i chi, chi sy'n gwneud hynny a chi'n gwahodd cyfieithydd i'r cyfarfod. Ond er mwyn gwneud hynny, mae rhaid i chi drefnu cyfarfod. A dyna'r camau na i redeg trwyddyn nhw nawr gyda chi trwy rannu sgrin. Felly, i chi'n trefnu apwyntiad yn yr union ffordd y byddwch chi yn trefnu unrhyw apwyntiad neu gyfarfod arall. Chi'n rhoi teitl i'r cyfarfod, yn ein hachos ni, cyfarfod prawf, da ni'n mynd i wahodd gydweithwyr iddyn nhw, a da ni am iddyn nhw anwybyddu'r peth. Mae hwn yn gyfarfod Teams wrth reswm, felly dyn ni'n troi'r swyddogaeth Teams ymlaen. A dyn ni'n mynd i wahodd pobl. Yn y cyfarfod hwn, dyn ni'n mynd i wahodd Undeg Marshall a Alan Jones, cydweithwyr yn Llywodraeth Cymru. Felly, does dim byd o gwbl wedi wneud ar gyfer y cyfieithu ar y pryd eto, a does dim byd ni'n gallu wneud nes bod ni'n anfon y gwahoddiad a bod y gwahoddiad yn ymddangos yn Microsoft Outlook. Felly, mae gyda ni gyfarfod wedi drefnu gyda 3 pherson ynddo fe, Undeg, Alan a fi. Nawr, ymlaen â ni i edrych ar sut mae trefnu'r cyfieithu ar y pryd. A ydych chi yn agor Outlook, mae modd gwneud hyn yn Teams hefyd, a na i ddangos hynny i chi nes ymlaen. Felly agor y gwahoddiad, a ydych chi'n mynd i ddewisiadau'r cyfarfod os ydych dewis len i chi gyd yn Saesneg, Meeting Options ydy hwn, a mae yna ffenest arall yn mynd i ymddangos. Mae chydig o oedi tra bod hwn yn digwydd achos ffenest gwe ydy hon sydd yn ymddangos. A wedyn, am ryw reswm, oedd hwnna fe bod yn Gymraeg wedi ymddangos yn Saesneg heddi. A mae pob math o opsiynau yn y ffenest hon, pwy sy'n gallu peidio aros, pwy sy'n dod mewn yn syth, pwy yw'r cyd-drefnwyr, co-organisers, a just hwn yn rhywbeth dyn ni'n mynd i drafod nes ymlaen, ond na i wneud undeg yn gyd-drefnydd. So dyma'r ffenest sy'n agor, a'r unig beth arall mae eisiau ni wybod amdano fe neu ofalu amdano fe ydy hwn, galluogi cyfieithu ar y pryd neu enable language interpretation. Source language neu iaith ffynhonnell ydy'r Gymraeg yn ein hachos ni. Gan amla yng Nghymru, ond mae'r holl gyfarwyddiadau dyn ni'n rhannu gyda chi heddi yn berthnasol i unrhyw iaith mae Microsoft yn ei gefnogi, a mae modd cael hyd at 16 par ieithyddol yn rhan o hyn. Felly, rhan fwy o gyfarfodydd lle mae Cymraeg yn cael ei siarad, a mae yna gyfieithu ar y pryd, y par iaith yw Cymraeg i'r Saesneg. Mae Saesneg i'r Gymraeg yn bar arall, mae Cymraeg i'r Ffrangeg ac yn y blaen yn bar arall, a mae modd cael hyd at 16 par. So, dyn ni yn
edrych i gyfieithu o'r Gymraeg i'r Saesneg. A os ydyn ni moyn allan ni ychwanegu rhagor o bobl fan hyn. Nawr te, mae rhaid bod gyda ni gyfieithydd ar y pryd sydd yn rhan o'r gwahoddiad. Dwi'n deall bod llawer o bobl mewn sefydliadau cyhoeddus yng Nghymru yn defnyddio cyfieithwyr sydd yn allanol i'w tenant nhw, sy'n allanol i'w system nhw. Mae gyda ni rhyw ffordd o, o sôn am hynny nes ymlaen. Nawr, mae yna 3 pherson yn y cyfarfod. Yn y gwymplen fan hyn, dych chi'n gweld dim ond un person sydd yn ymddangos, sef Alan. Mae hynny achos bod fi wedi gwneud undeg yn gyd drefnydd. O ran y cyfarfod hwn, mae gan fi a gyda fi ac undeg yr un breintiau, yr un galluogi newid pethau. Nawr, un o'r pethau i dalu sylw penodol iddyn nhw, all trefnydd cyfarfod ddim bod yn gyfieithydd ar y pryd. Cheith e ddim bod, neu cheith hi ddim bod. Dyw e ddim yn un o'r swyddogaethau mae Microsoft yn ei caniatáu. Dwi'n gwybod bod llawer o sefydliadau oedd yn defnyddio Zoom yn gofyn i'r cyfieithydd setio'r cyfarfod lan iddyn nhw, ond oherwydd diogelwch, mae'r cyfieithydd yn gorfod cael ei seto lan gan rhywun yn y sefydliad sy'n bu'r cyfarfod. So, dyn ni wedi trefnu cyfarfod, dyn ni wedi gwneud undeg yn gyd drefnydd yn y cyfarfod hwnnw, dyn ni wedi gwneud Alan yn gyfieithydd ar y pryd, a dyn ni wedi gwneud hynny drwy galluogi cyfieithu ar y pryd a dewis y par iaith. So, dyma ni Alan eto, Cymraeg i'r Saesneg. A'r cwbl mae rhaid i chi ei wneud wedyn ydy gweud save neu cadw, anfon diweddariad, sy'n hyd yn oed rhaid i chi gwneud hynny, achos bod chi ddim wedi gwneud newidiadau'r cyfarfod ei hunan. A dyna ni, mae'r cyfarfod nawr wedi seto lan i ddewis iaith ymddangos ar y sgrin yn y lle cyntaf. Dwi'n mynd i stopio rannu sgrin am eiliad. A wedyn, dyna ni mewn gwirionedd. Undeg, drosodd i ti am y darn nesaf. Diolch. So, be na i esbonio yw, fel Jeremy'n gweud, pan i chi yn mynd mewn i ddewisiadau'r cyfarfod a ydych chi yn pennu eich cyfieithydd chi. Os yw eich cyfieithydd chi o tu allan i'r tenant, neu am bod bynnag reswm dyw yr cyfieithydd ddim yn ymddangos yn y gwymplen, fi jyst mynd i ddangos ffordd i chi barhau i osod y cyfieithu ar y pryd yn gywir yn y cyfarfod mewn ffordd gallwch chi newid e nes mlaen wedyn. So, os na i rhannu'n sgrin. Neu fynd fel hyn. Dyna ni. Felly, mae hwn yn fideo sydd yn dangos cyfarfod prawf ni 'di rhedeg yn y gorffennol, lle pwrpasau hwn, Darren yw, ni 'di rhoi Darren fel y cyfieithydd ar y pryd fel rhywun i gadw lle, achos mae Carmel yw yn cyfieithydd go iawn, ond oedd Carmel ddim yn ymddangos yn y gwymplen. Felly mae hwn yn ffordd o ddangos i chi sut i newid y rôl yna. So ni'n mynd i newid Carmel i fod yn gyfieithydd, a ni'n mynd i newid Darren i fod yn fynychydd arferol. Felly, os na i... Dwi'n siŵr pan oedd hwnna'n ddigwydd, sori. Dyma ni. Felly, dyn ni'n mynd i'r ochr dde, a dyn ni'n mynd i'r 3 dot ar bwys enw Carmel, sori. A mi fydd e'n gweud make an interpreter neu gwneud yn gyfieithydd. Dych chi'n pennu yr iaith ffynhonnell i'r Gymraeg, a'r iaith darged wedyn i'r Saesneg. Cadw. A wedyn, mi allwch chi adael Darren fel cyfieithydd hefyd, ond os mae sefyllfa yma sydd yn unig yw make an attendee neu gwneud yn fynychydd. A dyna ni. Felly, na i chwarae fe unwaith to, jyst i chi gael gweld yn iawn. Felly, dyn ni eisiau troi Carmel yn gyfieithydd. Felly, dyn ni'n mynd i'r 3 dot ar bwys enw Carmel. A ni'n gwneud make an interpreter neu gwneud yn gyfieithydd.
gosod yr iaith ffynhonnell i'r Gymraeg, a'r iaith darged i Saesneg, a cadw, a wedyn dyn ni'n mynd i darn 3 dot, a gwneud yn fynychydd. A dylai hwnna newid wedyn. Dyna ni. Gret. So, mi wna i fynd fel hyn. A na i stopio rhannu'n sgrin. So, mae hwnna'n un peth sydd werth cofio yw yn y sefyllfa yna yw bydde hwnna yn ffordd i chi newid y cyfieithydd ar y pryd o rhywun sy'n mynd i fod yn y cyfarfod beth bynnag i'r cyfieithydd go iawn fel petai, os o'n nhw ddim yn ymddangos yn y gwymplen. Y peth pwysig i gofio fyna yw bod angen wneud hwn cyn i'r cyfarfod dechrau. So dyma lle i ni yn pwysleisio pwysigrwydd bod chi a'r cyfieithydd a unrhyw un arall sydd angen bod yna cyn dechrau'r cyfarfod yn cwrdd ar y ddolen benodol yna rhyw 10-20 munud, be bynnag sy'n eich chi'n gyfforddus cyn i'r cyfarfod dechrau. I ni'n siŵr bod y sianel wedi osod yn gywir, bod pawb yn gallu clywed yn iawn, bod y cyfieithydd wedi bennu yn gywir yn y ffordd dwi newydd ddangos os oes angen hefyd. Pethau eraill i gadw mewn cof, mae yna osodiad o fewn eich yn y gosodiad y sain, mae yna un gosodiad dyn ni'n ymwybodol ohono fe sydd yn achosi problemau efo'r sianel gyfieithu. Enw'r gosodiad yw sain gofodol. Mae hwn yn osodiad sydd yn galluogi pobl i glywed lleisiau pobl eraill yn y cyfarfod o ba bynnag cyfeiriad maen nhw yn ymddangos ar y sgrin. So os ydyn nhw'n ymddangos ar ochr dde'r sgrin, maen nhw'n chi glywed e, neu hi yn fwy uchel yn yr glustffordd ar yr ochr dde. Yn anffodus, mae hwn yn achosi problem efo sain wrth ddefnyddio cyfieithu ar y pryd. Dych chi'n clywed iaith y person sy'n siarad, ni'n galw fe iaith ar y llawr neu'r iaith gwreiddiol ar yr un lefel sain a iaith llais y cyfieithydd, sy'n amlwg yn brofiad anodd iawn. Felly, dyn ni yn argymell yn gryf bod chi yn cyfathrebu gyda'ch mynychwyr chi cyn y cyfarfod ac yn cynghori nhw i droi hwn i ffwrdd cyn dod. Mae gyda ni sleid sydd ar gael islawr y dudalen yma. Gallwch chi rhannu efo'ch mynychwyr chi o flaen llaw. Ar ddechrau'r cyfarfod sydd ddim yn dros hwn. So mae e'n dangos i chi croeso'r cyfarfod, mae'n cyfarfod ni'n Gymraeg, a mae'n rhoi syniad i chi o beth i'w ddisgwyl a unrhyw osodiadau dylech chi fod yn ymwybodol ohonyn nhw fel sain gofodol. Jyst yn checio os oes unrhyw beth arall i nodi. Fi'n meddwl, Jeremy, os ddai nôl at ti i sôn am cyd-drefnwyr yn fwy llawn. Dim problem. A just wrth bod Undeg yn siarad fan'na, dyma'r sleid i ni'n i defnyddio yn Llywodraeth Cymru. Mae'n gofyn i bobl ddewis iaith, a nid rhywbeth i'w e-bostio i ategu be mae Undeg yn ei ddweud. Nid rhywbeth i e-bostio mas, ond rhywbeth i roi ar y sgrin, i rannu ar y sgrin, hanner awr cyn bod y cyfarfod go iawn yn dechrau. Mae yna gyfarwyddiadau i bawb, a fydd hwnna ar gael i chi hefyd. Felly, allwn ni ddim gorbwysleisio pa mor bwysig yw e i brofi, i ategu geiriau unwaith eto ar yr union ddolen. Os ych chi mae'n profi wythnos ynghynt, mae croeso chi wneud na, ond defnyddiwch yr union ddolen byddwch chi'n ei defnyddio ar gyfer y cyfarfod. Wedyn, dych chi'n siŵr bod chi'n profio'r union osodiadau ar gyfer y cyfarfod hwnnw, a wedyn gofynnwch i'ch cyfieithydd, os yw'r cyfieithydd yn allanol eich sefydliad, ymuno 20 munud ynghynt a wneud y switch fel mae Undeg newydd ddangos i chi ar y fideo, achos fydd y person yna ddim yn gallu cael ei bennu yn gyfieithydd, achos dyw'r person yna ddim yn rhan o'ch sefydliad chi. Felly mae hwnna'n gorfod digwydd yn y cyfarfod ei hun. Chi'n setio'r cyfarfod lan, chi'n pennu rhywun mewnol yn gyfieithydd, wedyn chi'n wneud switch a diogelwch yn ôl y dyluniad gwreiddiol yw hwnna. Felly, cyd-drefnwyr. Mae cyd-drefnwyr yn holl bwysig. Nid rhywbeth cyfieithu ar y pryd i hwn, ond rhywbeth sydd yn rhoi'r holl breintiau sydd gan drefnydd cyfarfod i rywun arall hefyd. Felly dyweder bod fi yn trefnu cyfarfod i 50 o bobl dydd Mercher nesaf. Mae llawer iawn o rheini angen defnyddio'r cyfleuster cyfieithu ar y pryd.
ac am ryw reswm, dwi ddim wedi profi, a mae'r cyfarfod yn dechrau, a dyw'r cyfieithu ar y pryd ddim yn gweithio, a dwi ar yngwyliau. Does dim byd mae unrhyw un yn gallu i wneud. Mae'n rhy hwyr erbyn hynny. Felly y pwynt i ni'n ei bwysleisio o ran cyd-drefnwyr cyfarfod yw bod yn ffactor risg yw e. Chi'n gallu lliniaru drwy pen i rhywun arall yn gyd-drefnwyr hefyd. Cofiwch bod trefnydd neu gyd-drefnydd cyfarfod yn methu bod yn gyfieithydd. Felly dyna ni o'n safbwynt ni. Na i fynd â chi nôl i'r dechrau beth o'n ni'n trafod i wneud rhyw fath o recap. Mae hwn yn gyfleuster lle mae bod dynol yn cyfieithu, ond mae rhaid chi bwcio y cyfieithydd yn union fel byddwch chi'n ei wneud, a wedyn mae rhaid chi drefnu cyfarfod. A wedyn mae rhaid chi mynd mewn i ddewisiadau'r cyfarfod hwnnw yn unswydd i wahodd cyfieithydd. Nes i addo byddwn ni'n edrych ar yr un cyfarfod wnaethon ni drefnu o safbwynt Teams. A dyna ni'n neud fan hyn. Mae modd i chi fynd mewn, modd i chi olygu. Felly, yr un manylion y cyfarfod sy'n cael ei adlewyrchu rhwng Outlook a Teams yn automatic, a mae modd i chi mynd mewn a newid o Outlook neu o Teams. Chi wedi bwcio cyfieithydd, chi wedi trefnu cyfarfod. Chi wedyn yn gofio setlo lan y cyfieithu ar y pryd yn Teams. Ydych chi'n gwneud na newisiadau'r cyfarfod, galluogi cyfieithu ar y pryd, ychwanegu pwy yw'ch cyfieithydd chi os yn fewnol, neu dymu cyfieithydd mewnol os di'r person yn allanol, a wedyn chi yn ychwanegu'r par iaith, gan amla Cymraeg i Saesneg. A wedyn, os ych chi'n gwneud gwell wrth wneud hynny, bydd border coch yn ymddangos fel lot o bethau yn ystod cyfarfodydd yn ei wrth unrhyw beth pan ydych chi'n setlo pethau Microsoft lan. A wedyn bydd pawb yn cael cwymplen drop-down box i ddweud bod cyfieithu ar y pryd ar gael wrth iddyn nhw ymuno ar cyfarfod. Ond fydd hwnna ddim yn surprise i nhw achos byddwch chi wedi rhannu slides, a mae yna ganllawiau gyda ni ar y dudalen sy'n sôn ac yn lincio i sut gallwch chi gadeirio cyfarfod dwyieithog da pan efo chi siarad Cymraeg a'i peidio. Nawr mae'r gwymplen cyfieithu ar y pryd yn diflannu ar ôl ychydig eiliadau, a chi'n gallu gweld chi'n gallu gweld y to trwy glicio ar yr ellipsis, y 3 dots, neu mwy neu mo, a wedyn dewis iaith a lleferydd neu language and speech, a wedyn fe fydd yr opsiwn ar gael i chi fyna. Undeg wedi sôn am sain gofodol spatial audio chi ddiffodd. Mae hwn yn rhywbeth i ni wedi datblygu ar y cyd gyda Microsoft. Gobeithio bod e'n gweithio'n iawn i chi. Gobeithio bod y fideo hon a'r canllaw sydd ar y wefan o'i chwmpas i yn gymorth i chi. Os gyda chi unrhyw broblemau a chi wedi gwylio'r y fideo hon a chi wedi darllen y canllawiau i gyd, os oes rhywbeth ddim yn gweithio, mae croeso i gysylltu â ni ar Cymraeg 2050 @llew.cymru, a wedyn newn ni edrych mewn i'r mater. Ond plis, newch chi'n siŵr bod chi wedi darllen y canllawiau ac edrych ar y fideo ynghynt. Ac am y tro, dyna ni. Diolch yn fawr iawn.